Di situ kentang, di sini kentang. Iya. Kentang sepikul dibawa ke Bogor. Iya. Lu nantang, gua nantang. Bagian gua pada tekor ge. Wah. Ya, itu berani ya. Dari sononya mah pantun, itu boleh nemu tadi murun dia itu. Iya. Itu pantun. Emang orang Betawi mah ciri khasnya pantun. Kalau nggak bisa mantun, jangan jadi orang Betawi. Iya, bukan orang Betawi. Het Nah, Betawi. iya. Apa Maunya paribasanya kalau palang pintu mah serampang serimping jambu mateng. Nah, itu sama di samping lah, ini tamu baru datang. Tuh. Ada, terima kasih. Maaf, ada babe kita ya? Ada sesepuh babe Betawi, be. Set. Besok-besok nangkap saya lagi, be. Nonggok belum tentu rame. Ini masalah rame enggaknya mah itu mah terserah. Yang penting udah ditangkap aja. Yang penting udah ditangkap. Panjernya kayak sekarang. Ah, ini kita mau berantem apa? Iya lupa. Kalau si tetangga ngajakin ngobrol mulu. Kalau emang situ bener-bener mau siap mati, gua bakalan kebolang kepanting seperti ikan peperek boleh ngedeng-deng. Gua siap buat ngedapetin si Nyai Lelasari. Gua nggak bakalan nyerah. Apa juga ngalangin gua, gua labrak. Oh, kalau orang udah demen mah. Iya. Jadi sekarang gua mau ngelawan lu, coba-coba enggak. Ayo. Kalau diri sampean udah bosan hidup, lawan aku Jaka Tembiring. Terbalik itu. Sengkilang blangsak banyol juga si Udel wah. Aduh, gawat ini mah. Ayah, wah cilaka ini mah ya, aduh. Ayo ditunggu sama diri aku, siapa lagi yang bakal melawan? Gunung kelir Gusti aling-aling. Ngayang nu ngaraga sukma sukma yang pada ngaraga sukma yang pada ngaraga iya pada ngaraga. Tunda cerita keadaan di Tegal Growong. Kita ceritakan keadaan si Udel. Yang melayang kena panah pusaka dari Jaka Tembilung. Jatuhnya Udel di hutan karena ada yang ngebela, yaitu seorang Samia. Iya, ini kita ceritakan jatuhnya si Udel di dalam. Oh iya. Lancina Mustari, linggang sanes Aduh, emang kalau udah tua mah begini nih, Dik. Aduh, hah? Gimana ya? Emang kalau udah tua mah batuk yang banyak deh. Aduh, Nedi, Nedi, Nedi. Belum kenal sama yang Nedi. Hah? Sobel apa sih? Belum. Oh belum. Nama yang sang yang menang, Nedi. Tukang benang. Ah, bukan tukang benang. Sang yang wenang. Aku bapaknya Ki Lurah Semar. Nedi. Nedi. Aduh. Bikin kecil belaras Nedi. Aduh. Sengaja yang turun kemarin rasanya kagak enak hati cucu sampai aduh. Hah? Si Udel ngelayang di atas, aduh yang rasanya kagak enak banget nih di. Aduh. Hah? Ngeliatnya jadi Ngenes. Ngenes. Itu. Tolong. Itu, tolong. Buset. La ilaha illallah. Aduh. Ya elah nggak ada orang yang jatuh empul-empulan. Heeh, sengkilang sepi ge bage ngeruyuh. Jatuh empul-empulan ge. Aduh. Wah, gue percaya dah ini jangan-jangan doa haki-haki ini Nedi. Iya. Lah iya orang biasanya menjatuh pak lahu. Lah ini menjatuh empul-empulan, empul, empul, empul. Lah iya percaya dah gua sama ilmu aki-aki mah buset deh. Lah ilah bener-bener Jaka Tembilung mah kalau udah ngebelain apa-apa bener-bener sakti Jaka Tembilung teh. Aduh. Ah! Sama lo. Yang sopan atuh Del. Hah? Ini Eyang Sang Yang Wenang, bapaknya bapak sampean Engkong. Yang ya singkong. Untung ada si singkong. Ih, bukan si singkong, untung ada si engkong. Iya. Ya ampun Kong, terima kasih udah ngebelain saya ya. Ampun nasib saya. Abong-abong memang demen perempuan. Emang pengen Udel apa yang mau dimaksud? Sebenarnya mah saya demen sama Lela Sari, Kong. Engkong kenal murun Lela Sari anaknya Mang Togok. Iya. Cuman bapak ngelarang, tapi saya tetap maksa pengen jadi sama Lela Sari. Aki-aki pakai tahu mending tawanya kalau enak. Jadi diri sampean udah ngelawan si Jaka Tembilung, jadi terus keleh. Ban saya jatuh di sini, Kong. Tenang. Masih ada engkong Udel, jangan takut. Kalau emang Udel jadinya sama Lela Sari, diizin, diizin. Hah? Kalau emang udah jodoh mau diapain? Terus sekarang gimana saya? Balik lagi, balik lagi, balik lagi, balik lagi, balik lagi balik. Set singkong. Yang gimana, Kong? Saya takutnya malu. Kalau udah ngelawan, mending kalau ngelawannya menang, ntar keleh, ntar menang, ntar keleh, ntar keleh, ntar menang. Kele, kele lagi. Karang mah Udel kalau kayak ngumpet mah ngumpetnya di tempat yang terang. Udel kenal sama Jaka Tembilung, Tembilung nggak kenal sama Udel. Saya belum tapi ngerti nih, Ki. Bingung. Ih, Udel mau diganti, mau ngalih rupa menjadi satria. Nah, asal jangan jadi satria baja hitam RX we. Ih, itu mah beda lagi lakonnya. Siap-siap. Ya, emang kalau engkong mau nolongin mas saya mah terima kasih banget, Kong. Kalau emang engkong berhasil nolongin saya, ntar saya kasih hadiah. Ono ada entong saya lagi ngerem. Set. Ih, gampang. Dia entong ya. Apa kek? Punya entong ngerem ya udah setahun setengah kagak mau netes-netes. Waduh. Jadi sekarang tahan ilmu dari engkong. Maksudnya mangap. Wah, ini mangap nih. Ini belum ngerti saya suruh mangap. Mangap. Ntar engkong ludahin. Waduh. Busut hari gini nelen ludah aki-aki. Enak amat ya. Hah, elah. Ih, entong lihat ke situnya, yang penting jagonya. Apa Ya, kayak nelen cendol itu. Gua kalau bukan belain perempuan mau gua diludahin aki-aki pagi-pagi. Yang penting manuatnya. Sore-sore begini mah aki-aki. Ih, ilah. Mangap. Iya, Kong. Ah. Mangap. Udah ini udah gede banget, Kong. Iya. Sot. Udah telen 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 telen. Aduh. Rasa strawberry. Ah. Gua kalau bukan belain perempuan, gua najis ini nelen aki-aki. Usot deh. Begitu si Udel diludahin oleh Sang Hyang Wenang, langsung Udel menjadi satria, ngalih rupa berwujud serupa satria. Ayo. Waduh. Waduh, aduh. Kretek Banyak lagunya. Ya girang saya, Kong. Kayak orang gatel ya. Dari dulu saya dikejar cakep begini, alah. Murun. Lah murun nggak tergila-gila sama saya. Ih, orang mah ada waktunya. Oh, ada waktunya. Karang dikasih kecakepan, jaga atuh kelakuan. Nah, gitu. Kelampahan, kesopanan. Biarpun kita cakep, kalau sopan kita kurang, kelakuan kita nggak resep dilihat orang, buat apaan? Dibenci sama orang buat apaan? Bener juga ya, Kong ya. Ya udah tuh kalau emang gitu saya mau berangkat, Kong. Saya entar dulu masih ada yang kurang. Belumnya dikasih ongkos. Buset, masih ada yang kurang. Baik, ini udah mau berhenti, Kong. Hah, elah. Apa sih yang kurang? Omong. Nah, ini gimana ngomong satria nih, Di? Satria biasanya gimana, Di? Oh iya, gua inget nih. Iya. Buh. Nah, itu. Iya. Buh. Nah, itu benar, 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 benar. Panjangin. Oh. Iya. Suling bambu. Aduh. Udah ya, Kong, maaf, Kong, serius ini mah. Serius atuh. Iya. Ah, ada. Wong Tegal Krowo. Aku Bambang Udel. Waduh. Ih, belum dikasih nama. Ya jelek banget temannya itu. Satria Bambang Udel kagak pantes pisan. Orang nyurup tuh. Nggak rasa ngegejluk apa nyebutnya ge. Bang-bangnya bagus, ujungnya Udel. Emang nama saya siapa, Kong? Mau dikasih nama Bang Bang Jati Asmara. Oh, Bang Bang Jati Asih katanya. Eh, bukan Jati Asih, Jati Asmara. Bang Bang itu muda, Jati Asa Asmara yang lagi tergila-gila. Oh, Bener juga. Biar salah dikit ya bener itu artinya, Ki. Benar, bagus. Ah. Gimana we caranya tuh? Ya udah, berangkat. Ya saya berangkat sekarang atuh ya, Ki. Jangan lupa omong. Ntar salah lagi. Iya, saya permisi, Eyang. Saya permisi, Eyang, rokoknya apa udah nyarap apa? Ih, alah. Saya kalau begitu permisi dari hadapan, Eyang. Permisi saya. Aduh, aduh. Et, Emang kalau orang ya namanya ge ibarat kata mah orang buta dikejar melek, gimana sih, Dedi? Aduh, aduh, aduh. Baik, mau ditambah ilmu sama Eyang jangan sampai. Aduh. Jaka Tembilu, aku Bambang Jati Asmara. Serahkan Dewi Lelasari. Belum kita ceritakan sampainya Bambang Jati Asmara. Ya kita ceritakan di Tegal Growong adanya Jaka Tembilu kedatangan Prabu Kalamuta. Bener ini yang namanya Jaka Tembilu. Perkenalkan diri aku Jaka Tembilu.